apam chi mahāngluki, ashiwui, hili kharā chi yang, ashiwui, kachipāwui, apam kachipāwui lei chipa chi. Chi mahāngmara. Hili rālaga Shaktiman na rālaga 3000 bottles donate sālu da yang. Hili kaphung eina katāna chi tampaknaobingna, arui driver bingli kachi bottle leiwo. Tax khui kapapa yang. Oh, chili langmeida aruiwui chef pa hi, nawui channel hiwui through eina. Okay, ina okay, okay. Pokhangai pana va. Yes, yes, yes. Viewers bingli pokhangai pana va, nathumwui thāda amei or azar, thāda akatong ra. Thāda chef thāda tamkhuikahai. Five star level eina tamkhuikahai i darkar sāwo, i ningchāng. Na thāda nawui viewers li na aruiva request sāda khaleino. Yes, yes. Chieina arui hili chef hi, ayarli kapambing hi, thāda tolop hi teonao haoda hivak mungngai tarākha lei chila. Ava, thāda kashunglāk kahai chef ningchāng, thāda qualify sā. Chieina thāda nathumna ningchāngwui salary thāda mikashapwui capacity eina ina offer sāra, chiva chiva. Laga arui irang maleisālala athum makāngaimano. Jiakha thāda athum hi thāda support masāngaina jini kathāra. Chieina arui hi ishiwui tank wui eina da kalaga hi raw water tank no. Raw water filtration the next day filtration ya. Chieina backwash sāki jina. Chieina arui hi raw water wui eina kalaga hi pump eina khamkhun hili micron aruiwui carbon filter hili kazangki jina la. Okay. Chieina carbon filter li purify sākahai chili hi pa ina sand filter, sand filter li kazang ja. Sand filter li purify sākahai chili arui micron li kazang. Micron wui eina arui hina membrane wo hi, aruiwuili membrane hina backbone kathāna wo. Hi membrane hi shoyahai chi, arui hiwui, aruiwui eina filter hai chi, hili kazanghaina chi arui hi. Filter tank li. Arui filter tank li kazanghai sālala chili. Athang hānghai da filter sāhai sālala. Tara̱li zangda khalei, aruiwui bacteria bing hi mathimana la. Tara̱ hi. Filter hai sālala tara̱ mathi jina. Mathi jina. Bacteria yang. Arui mathi da arui thikhavai khi lei chiakha UV na wo hi. Ultraviolet ray va hi UV hi, hila kapshānlaga. Thikhangasakna la UV bing hi yang treatment sāda tara̱ li. Kha chimang nila arui sākahai yang. Escape sākahai chi arui eliminate sākhavai da hili athumna micron filter da set up sāmi phung jina. Engineer bingna. Chieina arui hi eina filter sākahai hi pura purify sākahaina lei. Sākahai chi hili kazangwui na arui. Kazang arui hi pura final tank no hi, final tank ya hi pa ina. Arui khatar hi zinghamli haiakha thāda akha kazang sābing hila ringungvai la. Zingham hina direct sunlight kaproakha akhabing hila ringungakha thāda form sāngva fui jila. Chieina arui hi chiwui vang hi ozone jino hi. Ozonator ya. Ozone ya? Ozone gas. Hi ozone gas hi kapki jina la. Ozone gas kap atamli hi tara̱ hi motor hi, hi chiwui vang reverse eina thāda thingpammi no. Hina micro lab no. Okay. Arui tara̱ hili semhai tara̱ hi, tara̱wui sample hi khuilaga arui hili zanghaoki hi aruiwui vacuum hili yang. Okay. Haisanghaikha tara̱ hi akha zangda lei ka mazangda lei, aruiwui microscope thāla leisāda yang. Chieina yang, laga incubator thāla leisāda lei no, incubator li thāda. Rana maora, compressor masiva hi paiwui eina kharān hi. Chieina arui pipe pa chi arui tung ya. Ini achonthang akashila Christian sāhaira, chili ina mangahānpeina chi chi thāda theingaida khangahānna. Aja ina matailāk eina nali Christian sāngaiva, nawui tara̱ hi kali khui, kali shok, ya? Chipa chi yangngai. Okay. Chieina nawui machine bing, kala tara̱ shiri shokda khalei chi. Yangngai chieina kharak sāna. Okay, fine. Ai. Ini khani nawui apam hi mavāyangvāranglaga kala tara̱nao hi thāda mangkhuida leilakha ina akha khani ngahānngai jina wa. Oh, ngahāncho. Kajiva, nawui business hi nana hili mapamakha, nana nawui ot sāzat haiakha, hili nawui business hi khipāmeina yangsangmikhala, khipāli interest sā, kala kathāda sāmeikhala, chiwui matangli laga hāngmilu cho. Okay. Arui hiwui business hi, aruiwui as a manufacturer no, arui hi retailers maningla, manufacturer sāmo. Chieina arui hi one man army wui project maningla, hipa hiva teamwork eina sāki jina. Chieina arui ina ramli mapamsālala, ayarli kazat atam chili ina ningkhalum makapānlava, ikato chiho, paishopa chi, theilei yang. Ali ina RO, reverse osmosis wui training hi ina Gujarat li tākhuilaga certify sākahai chili. Zingkum 2021 li launch sāna wo. Chili arui ina yangsangpamna 2021 li. Ara yangsangpamlaga 2022 kharā einava. Aruiwui project pa hina expand sāngaihaoda. Ayar ngaleili vālaga training vāhaora kaji atam chili ikatoli na tamsi. Thāda haophok A to Z. Machine hi kathāda operate sāra lei da yang. Mathālāk eina tamsi. Kathāda kha ara ningkhalum makapānava shok semda khalei tara hi ishina semda khaleina jila. Tara hi matharthura, mamathāthura ji ithumna, ina theida khaleina da. Makhamathā tara hi Tangkhulnaobingli mimangki kaji hi iwui vang tharing jila. Khiwuivang khala Tangkhulnaona mangda khalei chi iwui shimkhur thāna wo, ishi iwui chinaongarā, ameingarā, kala khararnaobing chi ishāvāngarā, ishāwungarāna wo. Chieina, chakshi tara hi mamimang thāmara chi iwui ningli zang. Machine shoi sālala, ithumna thāda tara chi filtration process li zanglaga chakshi tara chila thāda chihoshokpai jite. Apong akhali thāda food safety rano, BIS rano, chin check rāsā kha thāda identify sāra jila kha athum 24/7 ithum Ukhrul town hi rālaga athum check masāpaimana. Chieina ithumna hili thāda ning matharla chakshi tara chila semlaga thāda yorphāphāpai jila. Kha chiholi ina hāngda ikatopa chili yang, i zathai sālala, tara hiva nawui ishiwui naomayara, nawui naomayara thāda, or nawui agato thāda, nawui observer thāda, ma issue factory li yangki kaji ko. Mathālāk eina nurture sāki kaji ko. Machine thāda any technical glitch leiakha na ngalāngda semkhuiki kajina. Mapairekpaimana. Na mathālāk eina semki kaji ko da ali ina kahāng chi iwui tui makaimana la. Chipa chikathā kha hi nganui chang eina iwui tuila makaiphalungna chi ho yang kahāng lang nalāka. Okay. Hi sālu vālu, hi mamashungna, hi mashunga kaji a hi tui hi khuisang chili iwui tui hi. Chieina i zathaora kaji atam chili machine chi haophokwui eina thāda, arrowwui eina haophoklaga machine chi hili kakha hi vāt hithāya, hithā ashama ini kalaga ina explain sāsa pamra machine chi pa chi. Okay, okay. Chieina hi step by step hi ko. Tam kateo glitch leiakha hiwui rotameter da ngavā hili hi rākho katā chi, hi tākha hi machine hi shonphok kahai ko. Chaka nana shin kapaibing micron filter da langvā, membrane da langvā sāi. Chibing chi hithā shinki na hi tamlāk eina ali tamsālaga, chimang maningla aruiwui Gujarat wui eina professor akhala, water science wui professor akhala unglaga ili ungtamsei jila. Alila ikatoli introduce sāmilaga hi ikatona. Ina travel ipava, most of the time, thāda travel sāshonhaoda, i mapamsāla ana ali entrust sāki kajina. Chieina alila kha tamsālu da, Gujarat wui eina, ina chiholi tamsā mang maningla, aruiwui water science wui professor pa china chiholila pura face to face thāda tamsālaga hithā hithā chi ali mathālāk eina tamsāwo. Chieina i mapamsāla chiholi sāda ina mi kaji iwui vangva katharing malei jila. Khiwuivang khala jiakha tara chi tharda kasem chi ala semtheiya, machine ala operate sātheilei. Chimang maningla aruiwui i makapam atamli jiakha yangsangmida khalei hi. Ya, chihopa hina, ikatopa hinava machine thā hi yangsangchonna, kha marketing jiakha ara marketing hila khuiki kazāpai maningli jila ara. Tangkhul tuiram kaphung hiri khali ara, town hiri khali ara mi sokhang sai shooting eina pamda khalei retailer sāda dukanbing hi thousands, thousand lāngra hiwui, arui town li pamda khalei mangla. Ta chi, arui hiwui ringnaibing, thāda village li khaleibingla katong hiwui eina market sāda khaleina da. Laga hili manufacture sāhaoda ara hiwui eina chimshokda khalei, thāda tara chihoshokda khalei hi town hili mangla town wui eina ara mei kachui thāda village akhali vā, village akhawui eina village akhali vāda maron maronda thāda chiwui connect sāvālaga market sāsāda khalei jila, aphang chi. Chieina ara hili tara vak, kasem vak jiakha ikatona yongsang yongda kazat atam chili marketing vak jiakha ara hili ara Tangkhulnaowui kakom hi, thāda. Ara hili tara semhaoda athumla ningtakho eina thāda, ishi shimli rākalangvai la tara rora da hi shim hili lei. Athumwui kom khana chi. Tampakli Meitei paishi thāda, Meitei paishi jaosa pongli tampak yang. Athum strict sāmei thāda. Shimli rākashi khara thāda. Hi shim tara yohai shimla da yang. Even Sunday church kai sāla rāholaga church shoklaga thāda phāzāhaora da pamda leikha, oh, paishi tara losei da shimli rākai sāla. Ithum chili malung mavāpaimana chiva. Ma, ma. Ithum thāda humble sāva hi atam phalungki jila ara ithum atam akhali malung sāshilāk eina okthui sālala. Okay. Ara tarawui project pa hiva yaruiwui otram khangathana. Chieina iwui malung sāshipa chi haisālaga. Yaruiwui ot sāda khalei sāhaokida, aja rei theilāk eina, thāda mi rālaga, chānhan makhamathāla rātāda. Nashu tara hi kali leido, kali khuipaira thāda. Chānhan ma chi. Yangkachi malung vātda. Kathāda. Tara chili leida, mangahānkāpaimana jila. Oh, mei, tara khuingaila, da ithumna. Humble sālaga ngahānkāmi kha athumna nemdalaga, athumna khayāki jila, athum makashung chili. Athumna realize sālaga, mi akhana chānphāda ngahānkāhai kaji sāi jila. Chieina ara, hili yangsangmida khalei jiakha ishāchon, aruiwui Grace da, okay, theilei, theilei da yang, thei. Ishāchon Thingwui azingpa chi. Hina, mathālāk eina initiate sālei. Hiwui marketing li yang, chipa chipa awui dukan hiwui yang shokchang ya khalei da hili. Chi ana pamda lei no. Okay. Chili pamlaga hi, thāda ishiwui watchman thāda pam, pamda na. Chili gari rākahai kha ara receipt la chili kangsai. Chipa chi ara receipt chili makakla ara mipa hi manpower hi, manpower hi kateowa darkar sā chila. Chipa chipa ina kahāng thāda factory kha manufacturer sāhaokida ara tarawui rākhalo no packing hi issue staff thāda matik kaja pamsālala. Marketing pawui ara receipt kakhami pali va athumli entrust masāpaimana. Icha ishina sāki jina chipa chipa yang. Or ishina employee akha phāsangkha chuplāk eina chithāda sākahai maningakha thāda ishi, icha ishina initiate sāki jina la. Okay. Laga, ina akha theikhangai pana, na makapam atamli. Yang, thāda nana na katoli trust sānai jila, shitsangnai jila, yang. Kha na makapam atamli akatoli trust sāsāla, kachichāwui ot kasā chi ngatei jila. Chieina chiwui disadvantage kathā, khikathā maleikhala, chila leikha kahāngmira. Ai, arui ina hāngkahai thāda, chiwuili disadvantage maleimana, chipa chipa aruiwui training pa chi, ina. Aro hi thāda singra kho, o machine hi thāda shingra kho, akap pa hi shoihaiakha hi thāda shinsangra kho. Chi chili, suppose ana manganākhui theila, or training chi mazangla, ali thāda chumlāk eina thāda, ai, hithā, hithā, thāda haoyap eina ali tamserkha, mi kasāshi chipa disadvantage tarākha lei. Chipa, chipa, light hila, marakhali thāda pangla han shonna luilakha motor HPP da leiwa, high pressure pump da yang. Aro chipa chi makhun pamlakha aro machine hi akhapa chi ot masāla, katonga machine katonga chi connect masāla yo. On sāpamhaiakha machine hi chākkapai leila. Sensitive sālāk kahai akapla tarā zang jila. Akap chi chākhaiakha Imphal li masamphangmana. Apam katāli chenkhui papa chi hili, issue production hi seize sāhaiakha market li demand rāsālala ishiwui atam chāda mamithukha customer pa hi maringphāthui jila. Chiwui eina ara disadvantage va maleimana, chipa chipa ali tamse pa chi ina thāda A to Z athang hai thāda. Mathālāk eina tamsehaoda. Ana chi shikhuilaga, mathālāk eina mayonna chipa chipa. Chipa chipa ina time to time thāda check sāwa phone eina la or video call eina sālaga, kathāda lei marketing kathāda lei or end of the month li i GST file sāshonna jila. Thāda nashiwui. Chiholi, billing chi kathāda lei, production chi kathāda kachāng ha chi ina file katonga yali sāsālei ina computer li file sangsāda khaleina. Then ara end of the month li ina GST billing sā atam chili chi ina katonga theishap jila. Chipa chipa ini hi thāda, social media wui eina connect sālaga WhatsApp wui eina la, thāda, email la chihorālaga ishiwui kachangchangwui ledger la, thāda issue production wui manufacturer of the production chi thāda issue katonga ana maintain sāda khalei li chihorā. Chieina ina GST li file sā jina. Chieina ina phāshokshap jila. Chieina. Chipa disadvantage. Ina kasā eina kayangkha nawui business hi, nawui factory hi haklākda leiwa. Chieina na hi akha aman zanglaga set up sākahai. Hili kasā kahai hili shimkhurwui contribution hi kathāla. Shimkhurna nali khangachon, nawui china ngarā, nawui ava avā, kala thāda shimkhurbing ya, kathāda mei ngachon, kathāda khi sākhala chi matangli la kahāngmi jo. Mai, hiwui apongli jiakha thāda ina hāngphatngai thāda yang, hi nawui viewers bingli la, thāda nawui viewers bingla thāda curious kasāla leida theiwo. Chonang thāda ina nali interview first kakhui atam chilila thāda mai, iwui khanāli shākharā lei. Kathāda haophok lei, thāda yang. Aruiwui nawui investment chi, thāda chiyākha kahak investment, thāda project chi nana sākada lei. Chieina mi Tangkhulwui thāda, mi akha khaniwui mikyanli thāda yangrālaga, us production chi ana sākada lei chi, kachipali on va sākhui, kathāda sākhuimei kaji yang. Mai tharlāk eina rai, arui 2012 li iwui graduate kupe jila. And 13, 14 pa hiva post graduate pa hiva, correspondent eina sāwo chipa chipa yang, post graduate master pa hi. Chiwui atam chili i ot sāi jila yang, ot sāi. Ot sālaga, ningsanglāk eina ot sāi. Ningrin zanglaga. Ot kasā hi purpose akha, thāda purpose akha vang, kala ot kasā hina thāda ramvak mangākhui vaida. Chipa chi i Tangkhul kaphungli leishi jila, Tangkhul kaphungli pharāsanghaoda. Suppose ina ot sālaga, pheisā earn sālaga, Tangkhul kaphungli maleishimada. Iwui samphang pheisā chi, Delhi, Mumbai li flat thālolaga leishiri pamhaipai la bong, abongli. Chili set up sāpai. Or business thāda chili akha. Reisangkahai apam chili business akha set up sālaga vāpampai la, ringphāmei harda. Kha iwui pharāsanghai thāda apam pa chili leishihaoda. Thāda ina, thāda vānao thāda kazinramli vai sālala, awui athip, thāda athip pa chili va, hankung thāda. Ina city li zatsālala, iwui pharāsanghai apam kaphung chili va, hankung chi mamalaimana. Chithāda iwui, ina earn sākahai ram pali unghorsanga. Kha nawui question chili, khipāmei ngachon kaji thāda. Iwui earning chimang eina va, hi sākaki kaji hiva impossible no. Chipa chi yang, ina ot sā hi till 2079 tangda ot sāi. Ot sā yang, 79 tangda. Kha chili earn sākahai hi thāda mei, earn sāpamei, kha pheisā chi i misuse masāmano. Ithumwui sanaobingla tarākha leida, yali ot sālaga ithumwui thāda, ot ngaru thāda ot sā, ot sākharum thāda, iwui thāda ngarai cha yang. Kha chi atam chili athum pheisā kasing atam chili athum kathāda okthuikhala jila lifestyle chi. Athum pali criticize sāpamningla, athumna pheisā earn sā chi athum thāda spend sālaga enjoy sāthao apam chili. Iva, ina kahāng, i master kupai sālala club li mavāmana jila. Atam chi clubbing phaonala thāda ringphānaila clubbing zat chi, chiva chiva. Clubbing li zat hi, thāda makaphābing zat hi, maningla. Clubbing li zat hi vai ithum thāda spend sākhavai. Expensive sālāk jila, ya? Ai, ringphākhavai thāda kazatda. Kha iva va, ringphākhavai, thāda i khalatta, thāda i khalatta mental satisfaction vang i chi maphālākmana, chiva chiva, ramvakpa chiva, mangā makhuirangthu da. I chithāli mazanglākna. Chieina chi pheisā pa chi i save sāsaila. Teomeikha. Save sā chi iva, ramvak pheisā hi loan chi hoi. Laga, hiva hi pheisā pa hi rolling eina, thāda mapipam sāla pheisā chi rolling eina hili zang sākha, sāda, anao pharang sāke. Chili langmeida, hili set up sākha hi, ishāvā eina ishāvā, yaore, anili ningshi, thāda ningshinai. Ishāvā eina ishāvā hi, ishāvā hi catechist na jila, awui tolop hi, ithumli pharāhailaga, ana ithumli khanganao hi, first li, lupā 300. Lupā 300nao hina, 300nao zālaga, nao hiyākha hili ishāvāna khanganao jila. Nao shinili. Laga naoda namlong lupā 3000 makalui. Chili ishāvāli lupā 1000 mi chi. Tolopwui eina. Chieina ishāvāna, yo, ringphā nawui lupā 1000 mida khalei hiva. Na aja catechist hiran kasālaga lupā 1000 mida khalei hiva nawui catechist sāwui ringphā chi. Tolop pazā chi aja ringphā hi aja theida lupā 1000 chi, china jila ishāvā eina ishāvāwui lifestyle chi. Kha laa kashong jiakha ishāvā hi awui lanva leisai, shimpam. Shimpamva thāda haklāk eina leisai. Kha ana chi atam chili mi kateiwui avā avā thāda naongarāli lavish sālāk eina ithumwui pheihop thāda khamathā khangavai shanjon aman kasak naongarāna ungbo atam chili, o athumwui chi satisfy sāngasakra da ana sāmi shi chiva awui ngalei, awui pāngli ngalei hiyākha leisā hi josai leira. O ithum pānla, ithumla, ithum ili pheisā hiyākha miphalunglu. I hi vālora. O chithāra da ungthao shi chiva. Ishāvā, obviously ngalei chi yora leira. Naongarāwui, naobing hina acham chakshihaiakha shimkhur rokhamara thikpai maningmana. Yes, yes, yes. Kha naongarāla ishāvāli, na ngalei hi yorphalunglu. Ili pheisā hi milu, ili shoe hi lomilu, ili dress hi lomilu. Nao khipākha chithāda ngalei yorlu da khipākha maungthangna. Chieina ara ithum thuikharar atamliva ana haisā ngaleibing hi khipāvang da naobing mangna jila. I katoli, ili, o ishāmeili ana matik chālāk eina ngalei chi ngayurda mipamma jila. Chieina aruiwui point chili pheisā save sāsālala ngalei hi malei hi chi factory hi thāda set up sāhaora. Yes, yes. Miwuili vālaga pharā eina makhuilaga factory wui hiva 100 by 300 feet square thāda feet thāda darkar sāna. Kateonao room nao hili as a manufacturer in the water industry plant hi masingkapaimana, ashama, na, ini khararchan sāmalaga, kapdamli theire compound hi thāda pamda leikhala chang. Chieina ishāvāli ningshinai, ngalei sāda hai misā. China apong kahak khana business wui step venture hili ina success sāhai yang. Chimang maningla ara 2018 atam 17 li ot sāhai samkahaina li ot hi yang. Kha ara hivak ot ungsālaga ara pheisā hi kuphai, complete kuphaina jila ara. Arui run kasā pheisā chieina ara project pa chi compare ungsā chiliva ani hi assimilate ungsā jila. Matei hangpam sā jila da recognize chang. Chieina ara pheisā makhalei atam chili ishāvāna, ishāvā hi saimukla matik chāhai sāda. Ana saimukla yormihaina ili. Nawui business li horsongmailu da saimukla yormi jina. Da hithā shongza hi, hiwui eina iwui ot hi success sā chi hibing, hi lāko. Hi maning hi chi success masāmara. Okay. Chotmei khare. Aruirui nawuili, nawui employees kayākha leida leikhala? Arui hi factory hili ot sāda khalei. 18 pamlei ashi. Ithumwui mi mamei ka, mayangnaobingla zangka, Meiteinaola zangka, kathā? Oh, mayangnaola khareliva, aruiwui Nepali naola zangsai, kha ara athum chi tanghaira, tohaira. Tangkhulnao mang. Ara Tangkhulnao mangla. Laga, akhapana, aruihon hi Christmas season ngasāhaomo, atam ngasāhaomo. Chieina Christmas atam hitharan, thāda shuti zatthuikahai hi, nawui production li, nawui thāda supply kasāli, nawui thāda thangkachidawui business transaction hili sākazā maleikhala, chila kha hāngmilu cho. Okay, chiva chiva sāze, Christmas rā yang, apong kachungkha eina sāze. Kha Christmas atam jiakha Jishu Khrista Manglā Kathara hili rāpharāmilaga ithum shim rāpharāsangmilaga ithumva, obviously ithumwui wuklung vāva ringphānala. Kha business vak jiakha chiva chiva contradict sālui jila. Business vak jiakha ram katā vak jiakha manufacturer thāda industry, factory thāda set up sākahai hiva athumva shuti khami just one day, 24 or 25. Chimang eina shuti milaga production chi haophok thaoki jina. Kha ara Tangkhul kaphungliva chi apply masāpai jila. Ara chi apply sāakha shimkhurnaobing, ramnaobingna, oh, ashi ot sāpamda, naongarābingli ot sāngasakpamda, shuti maungsakla, Christmas maungsakla, maungsak, pheisāli khangamar chi, chila ara chi. Sākazipana ara, ishi hi 23 li close sākahaina factory. Oh. Laga till date 3. Till date 3, yang January 3. Sāzana jila arui harvest holiday thāda sāmihaida. Oh. Hi business sāda chi masāpai jila. Chiva chi ara production hiva ara market va hiva, ithumna holiday misālala market liva Tangkhulnaowui leikhalon hi rolling eina zatda khaleina da. Holiday sāhaoda mida ramangna chi maleila, ara market li ara ishin hili holiday sāmi ara shuti sāmihaida, Ukhrul town li dukan akha va hi tara mayorthur chi maleimada. Shuti sāhaisālala tara va rāngahānser leika, hi hila. Chapi longhaisālala rākathang pamda. Lok sāsālala theilala mi pamda kathā. Haida chi. Lok sāhaida theisālala, ya. Then chi sāzi jila chi issue vang va. Then ara ashili ithumna yarui vang va, thāda impact hi, thāda chakshilai eina impact sā jila. Khiwuivang leikha athum rāla tara rākaphā atam chili, tara mazangsākha, as, nashiwui factory hiva khiwuivang mangarinpara thu, ithum pali, ishi pali, maringphāma. Ishi pali ya. Okay, okay. Maji ishi maningla. Ki iva athum vang eina shuti sāmida leida employee athum shinao ra. Oh, sāsāda leikha hili. Then sāzalako, chiwui eina. Okay. Chiva sā. Laga akhapana, ara Ukhrul district hili tara hi nana Ezo company wui aming eina mathālāk eina, mathālāk eina sāda lei. Nawui tara sources bing khuikahaibing chi ina theilaga ningyānglākda lei. Kha ara ina nali akha ngahānkhangai pana va. Nawui hili semsem sālala, Imphal wui eina brand khangateila khuikālaga, khikha sā chi thāda theida leidala. Da hiwui hili nana kathāda compete sākhavai sāda lei. Yang, nawui competition wui spirit, kala tara mathāda mikhangai, supply mathāda mikhangai khikha sāngai china steps kathāda khuida leila. Okay, okay. Arui, hili, ishina factory sholaga Ukhrul town li ishina tara semkha chi hoda khaleina jila. Kha thālala arui question chili, Imphal, Tampak wui eina kālaga tara tarākha brand la kāda lei. Yes, yes, yes. Kāda lei, kāda lei. Kāda lei. Kha hi, aruiwui monopoly market maningmana Ukhrul town li. Chiva mi akhana dictate sālaga issue tara mang yora. Khangatei marāzangpaimara da dictate masāpaimana. Chiva ili hānglu chi ja. Yaron mashokna chiva chi ya. Hānglu chi ja. Kha situation thāda masākapai eina compare rākha chiva chi, chithā chi sāpai. Pong liang. Kha thāda free market sāsa chiva yaron shoklāk kahai dictate sālaga thāda ishi mang sāra chiva chi masāpaimana. Chieina ara hiva hi monopoly market maningmana, thāda free open market sāda khaleina jila. Chieina ara kāda khalei tara, Tampak wui eina kāda khalei tara hi, Tangkhul thāda kachungpana thei jila, hiliwui tara hiliva compare masāpaimana chi khamathā chi. Kha, like, 10% of the consumer athumva hiva matheila thāda tarana jiakha, tara hi thāda semlaga bottle li thaizanghailaga, label kālaga, asam kālaga shunghailaga thāda compact sālāk eina semshok kahai product va chi yanghaiakha hi, oh, chiva mangphanai tara hiva. Thāda hiva tara runda mangpaina thāda ithum thāda zatsāhai mi lei jila. Yo, bottle li zanghaiakha, bottle li thāda ithumwui mental, thāda ithumwui game plan no thāda. Tara hi bottle li haisangkha, asam shungti haiakha, hiva mangphā kaphung tara chi ithum khalatta convince sāngpaila. Chithā mi, chithāda okathui mi, mila leiwo Tangkhul phungli yang. Tarawui, kathāda sem ground reality check masāla. Kha thangmei, thāda shinglāk kahai mi leipamei Tangkhulnao. Tara source chi kachiwui, kajoin rāda lei tara chi. Kathāda semda lei. Ithumna mang sāla theiserda khaleina jila. Tara hi kaphungwui eina longtāna jila. Longtālaga ara khi apam thāda va, chi chiwui eina longshok, kachi khiwui apamwui eina longshok da theila. Yes, yes, yes. Longtā mamānlaga Tampakli tāzanghaina jila pongli. Then Tampakli va, nana 5 feet mang leiva chuisālala, tara shokpaiwui condition na jila. Va chu tara kaphung tong, tara khuk tāhaina jila, zingrot atamli, monsoon atam hili. Ara tara katong hi zahaiakha ara Tangkhul kaphung va, Tangkhul kaphungli va, kaphung akha chuihaisālala, tara mazangki kajiwui condition ngalei jila. Apam vaila tara zangpai apam yang. Chieina ara tara chi quality check masāsālala thāda market li thāda tara chi rākha thāda lo maphā kaji mi lei jila, obviously. Laga ara Tampak chiakha tara va hiva, tara problem leila athumva. Tara va shokhangsai da athumli. Anywhere shok. Apam. Chieina ara athumva, aman va hi quality, ma quality question sāla thāda aroli sangkha thāda yo, aroli khaning sāla thāda, bottle sākha chi chihokahaiakha thāda, aman paimeida kachihoakha thāda. Retailers bing va ara athumva ana business leilongda khalei hiva for the purpose of profit na jila. Yes, ava, yes, yes. Loss va masālākmana jila. Chieina ava, aman paimeida rātākha ava, khuiphunghaora ava. Kha problem hi consumer bingna jila. Consumer bing hina judge sāki jina va. Tara hi fine paimei, oh, Kha thāda hili kāda lei, chipa chi yang, thāda athumvana control sāki na chipa chi wo. Chieina athumna suppose, thāda hi ai, hipa hi mathāmeida hipa hi demand sāra hipa hi lora jiakha obviously chipa chi wo, thangkha mathangkha mitva phalungra jila yang. Kha, laga problem makhapam da athumna phungkata leida lei ji, khivang khalei jiakha ara, shongfa dao mo, shongfa mamathāthu mo, shongfa alignment hi mamashungthu mo. Chieina thāda DI kaho khalei khonbing tālaga tampakwui eina hili phungkā atam hili gari hi ngavengna haida ngalong zatna ot maphungpaithuda, thāda thāda weight kāpaida thāda khangsang chikathā milangpai. Thāda hi business sāngaina haida vākhalo pam maningla awui ot pa chi. Ot pa chi maphungpaithu ji, ya? Chieina thāda khangsang kha, lei khalona tarākha zanglei ya. Kha okay, athum thāda okay. Likata khalei pa chiva control sāra jiakha consumer bing sāki jini. Okay. Arui pa hiva thāda ina, ini achonthang akhashila Christian sāhaira. Chili ina mangahānpaina chi thāda theingaida khangahānna. Aja ina matailāk eina nali Christian sāngaiva, nawui tara hi kali khui, kali shok, yang? Chipa chi yangngai. Okay. Chieina nawui machine bing, kala tara shiri shokda khalei chi. Yangngai chieina kharak sāna. Okay, okay. Ai, kaikha malei chipa chi. Aruiwui tarawui jiakha, arui hipa hili mahāngla thāda, mikyanli thāda khayangli penmei khavai yang. Terrace wui eina. Thāda ina kasā terrace wui eina kapta Okay, okay, okay. Jo, sāsei jo thākha. Asi kaila jacket sangkhui. Hipa kau sātunga. Hipa pao. Okay. Oh. Nawui terrace la ringphālāk eina leilaga. Mai, hak lei ya. Arui. Oh, tara chi. Hiwui zing hili yang. Hili source lei. Okay. Ara kathuvak lei yang. Kathuvakla source lei. Mathālāk maintain sālei chiwui chila. Okay. Ara tara chi chingshoklaga hiwuili, arui ishiwui. Hina tank no hi. Oh, tank hi azingpa hi yang? Save sākha yang. Hi 70,000. Chonthangwui first interview li na, nali hānghai 70,000 wui tank akha semwui chi. Hipa hina hi thupa yang. Okay, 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 okay. Laga tara hi, hilimang rely masāmana. Shiruila khui, laga arui kazi phungvak, city wui eina shokda khalei chi. Chili, ishi, chili. Oh, city shokda khalei, kazi phungvak chi yang? Kazi phung chi yang. Chi lokhui kakhalei mai samphang? Lokhui, lokhui. Drip li kathāda samphang chi? Oh, chipa, chi, i matheimana, i katona, in charge khuisan chipa chi yang. Okay, okay. Kha ina chili ningyāng kung kaphanva, aruiwui kazi phungwui tara chi. Khararchanla leida, atangpa shiwui yang. Khare kachang awo iwui thotli thāda mi, atangpa shi. Khayang kazā kha thāda tara chi vākhuilaga chi manglaga rao da yang. Chi shirui kaphungvak makhui. Ai, chi, chivakla vākhui, chivakla yang. Shirui lam thālāka, kha arui shirui hi. Kazing rohaikha, shirui hiva chromite lei mo. Chieina tara hi sik sila. Chieina chipa chi machine la sāzai. Tara hi sikhai kachieina chingrot atamli chiwui tara hi sākha ishiwui membrane hi thaklāk eina sāzai chipa chiva. Sikhai tara khamkhao chi zangla yang. Okay. Chieina chingrot atamli va kachot kha arui nawuili tara leida khaleipa hi. Karan kha eina tangda himang eina shichinshapta. Ai, zingkum akha lei. Hilāka chi maleimana vai, chipa chiva thongthongli tara semda hi 10,000 liters sāsempa lei. Thongthongli 10,000 liters yang? 10,000. Ta chi zatchaplāk jila kazatla? Mai, chipa chi zatchap ya, chipa chi yang, zatchap. Okay, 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 okay. Chi ara khareli va aruiwui 1 liter half ta himang thāda market sāsā hila. 20 hi thāda mibing hi mashichin, thāda shichin hi mathei thang mi samdai. 20 liters yang. Okay. Kha ara 20 liters wui athum shichinwui ringkaphā convenience chi theikahaina wa. Chipa chiva 20 pa hi tara ara meili phum kapam, gas mei shai kapam, laga tara ara mi hi thangmei manhaira tara ruli yang. Chipa chi ignorance sāsā chi maningmana kha professional chi shuda yang. Khareli va tara hi da phumla thāda mang kha chai china kha ara kachungpan theira wa tara hi phum sālala acidic sālāk kahai tara hiva. Kaphum tara china acidic sā tara chi mashimānmishapna. Acidic chi shonmei. Iron thāda harmful chemical zangsā hi zang, available sāpamshonki jino, tara kaphum hi. Akhumang thāda microorganism thāda bacteria, salmonella thāda akhubing hi chi chi manda. Kha aruiwui UV treatment sāda leimana, ozone mazangda leimana. Thāda chieina ara purify sāsāla purify wui procedure step chi makashungra jila yang. Chipa chi already thāda. Kha nawui hi thāda manufacture sāhaila thāda ara nana semkahai hi production hi storehouse, store sākhavai khikha kathā chi, mathāda chāda leida lei yang. Mai store thāda, shim mathei chili issue store kha, kha shimshok eina thāda yang. Okay, okay. Shimshok issue attach sālaga yang. As, avāvana nawui shimpamla hili kahai mi sāda kaji lo, ningshi jiya. Ai, laga khareli na, nashi ithum ngani kachāng ina thei jila. Nashi hili check semda. Ya, ya, ya. Nana ara chili hospital sāpamda khalei dali hi. Ma. To hospital wui hina nashi compensation kathā pheisā samphanglaga chikathā eina kasā kathā khala? Oh, chi maningmana, chiva, china. Arui thai. Arui hospital hi semhaora kaji atamli iramwui headman eina secretary kharā hi. I meiphungli pamsāda. Ishāvāli rāsamphang atamli. Okay, okay, I class maybe 5 maningakha thāda class 6 sā atamli re. Arui hi yanglu hi building pa hi, hi pa hi ya? Hi pa hi. Hi pa hi ya? Building hi, hiwui eina hi kathā hi ishuli zangwo. Hi 200 by 180 feet na jila, 200 by 180 feet sā hi thāda approximately thāda calculate sākha ya, calculate sākha. Chipa chi thāda katun katā thāda leihaomo. Okay. Chieina thāda ithum approximately sākha 200 by 180 laga ara chi vak chi, vak tang vak chi, amrei vak chi. Chipa chila 180 by 150 feet na chi. 180 by 150 feet. Chithao approximate chi ungda ra. Chieina calculate sākha arui honwui rate eina ungda kha suppose junction liva rate hi shimpam hi shongfa phei liva 2000 kha hina feet square li. Chieina hili na 1000 eina mang pa sa, 1000 pa kha around 4 to 5 crores donate sāda arui honwui eina va ya. Kha chi atam pa chiliva name sāra. Kha chi aruiwui ashina, aruiwui iram pa shina. Generally. Post la khamiwo, post yang. Chieina post pa hi arui chi khami atamli ithum nganuisāo. Ikato chihola nganuilāk pamsā. Laga chi atam chiliva post chi khuipaimila, ithum matric lam tharang sāsina yang. Yes. Chi atam chili kara ajakum kayang, headman ishāvāli. Ut nashiva post chi rākhuino, post chi apply sālo da yang. Oh. Chap chada ikatola graduate. Ngalei donate sākahaiwui vang eina, no? Okay, okay. Chieina ara ikatola graduate kuplaga pamsai da ara, awui vang eina da apply sāsangmihaira. Kha Manipur wui thāda government hi, thāda process hi tapna jila. Post va thāsanghaira ara, application va, petition va misanghaira. Okay. Kha katharan approve sāmilaga katharan post chi mini khala chipa chiva, government wui khangarānna. Kha arui hānglo chi chiya, hospital hi hiyākha, thāda hiyākha hak. Yes, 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 donate sālaga chipa chi thākta sāpai. Donate sā hi government Tangkhulnao vang sālākda lei. Maya, hānglo chi chiya post chi, post na, ngalei hi thāda hiyākha kahak thāda. Arui honwui eina kha 4, 5 crores kahaina liang. Thāda shina donate sākahai. Thāda chi. Nashi shimkhur ninghaklākda lei. Yarui vang thāda hili kha ishāvāna. Chikatmilaga khi kasāmi. Ithum atamli rāhāngsi chiya, iva, kajikal majikal ngainā mara apong. Nawui atamli rāhāngsi chiya, majikal ngai mara. Majikal ngainā mara ya. Kha ishāvā long pa hi, thāda ningla hakmei, thāda generosity la sālāk kahai, thāda philanthropist yaorali, athum pa hi yang. Okay. Yaruiwui vang chiakha, miwui vang, society wui vang chiakha, hi catechist la sāpamhao, dharma rinmak hi, thāda thukhao chieina. Hospital sā hi thāda, shimkhur vang, ram vang, kankha mak maningla Tangkhul ahupvana enjoy sāda khaleina jila hili yang, thāda kachamnao kakha vangva thāda Imphal limda khara, hili tarākha mi kayākha save sāhaira hospital hina yang, thāda kayā, kannalāk kayā athumna thāda. Issue mang maningmana, mi khangateila akai thāda zangser leila pam hi, thāda donate sā chi yang, issue mang maning ko, hi yang, ya, hili kahi va. Kha mapung tengtei zangla kha issue la, thāda, donate sāli sharuk khui jina va, apong, okay, kahak eina, kahak thāda zang issue apam yang. Okay, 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 okay. Okay. Thākha hiwui building pa hila nawuina sai? Hi pa hi yang. Ina hāngsāna hi pa hi. Hi pa hina ishiwui factory chi hili khaleina, hila. Okay. 2016 li semkana ra RC building pa ya ra pa yang. Laga ishina renovate sāman, laga haksangmanda yang. Kha hi pa hiva, arui industry area wui thāda haida khaleina hi yang. Hi pa hi, hila thāda kazangsermei ishiwui yang. Ishiwui. Hi gari garage wui hila nashiwui la? Ishiwui kazangser hila. Okay. Kha hi pa hiva, chumlāk eina hi pa hiva factory vangda khakhaina. Laga shim hi kayāng hi, hili masāla kayāng pava, khanuvak sāhaoki jina, kayāng pava yang. Okay, okay. Eina hi pa hiva factory premises thāda hi, hili business thāda future thāda hi semda khaleina hiwui apam hi hili yang. Ishina expand sāla or add up sāla thāda any kinds of production or unit add sāra jiakha hiwui apam hi hili yang. Hi hili project sālei. Nawui ngalei hi feet square kayākhala? Oh, sāra kathu zangpai shi ja 1000 langhaora ya. Okay. Asan chi yang, 1000 langhaora ya, ra kathu zang shi. Yeah. Hiwui eina, shongfa pheiwui eina ra kongla tākapai na. Ya. Da machine li yanghaosāna. Ja. Next li yanghaosa measurement va. Ai, machine yanghaosa. Oh, ja, ja, ja. Nawui machine, production sāda khaleiwui. Machine pa chi yang. As measurement na maram ri ari ya. Ai, machine chi kayāngpai. Tim tham, tim tham. Chi pa chi yanglaga thāda nawui store sā kathā, kateokhala thāda yangngai, nana mayāmi kaji kayāngsi. Ai, kayāngsi, tim tham ina. Oh, nawui tanki chi hila mo yang? Ma, hi pa hina hi, hi yen rai no hi. Okay, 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 okay. Yen theira. Ouch. Oh, chi shopaila? Rai. Ish. Hi, okay. Arui 70,000 liters no hi ya. Okay. 70,000. 70,000 liters, ya? Hi nawui azingwui eina khuishokdala tara hi, ya? Ma, or rākazip phungwui, chila or Shiruiwuila thāda hili yang, hili box hili yang, hili store sā jina. Okay, okay. Chieina hiwui hina tank hi eina rā arowui section li chimkaki jino. Oh. Rā motor bing china yang, kapkaki jina chili. Okay. Nawui khipā chi kaingsi yang? Mai, kos, kos. Cho, shu. Oh, hi tara phungvai sāla ya? Ai, marketing thāwui ne. Tara va tanker chi, rā jina, tanker chi. Water tanker chi ya? Rā ji pa ji. Okay. Okay, okay, okay. Chāda lei ya. Hi pa hila naoda hili expand sāserki no business yang. Hili ya? Factory wui thāda yang. Sāserki. Hiwui line hi nawuila. Hi, hili ya. Hina vāshungda ya. Oh, shoda leila? Mai, sho sāre. Only staff, no outsiders ya laga. Cho. Okay, okay, okay. Ayāwui mi marāzangsangmano. Chiva chiya, tungli tara shemlei haoda. Ara chiwui tara rāzang hi thāda, ayāwui eina rālaga machine makathar thāda, I mean, khamkhao thā chi. Rāphansangpai chi. Mi rāzang ya. Chieina staff maningla marāzangsangmana pa hi va. Okay, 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 okay. Athumna khamkhao thā rāhorsangpai chi ya. Chiva chi strict sālāk eina sāi chiva chi. Okay, what the pipe? Zanglo. Tongzangmaila? Mai, samthanlo. Oh, fan bai, sāshimlo. Oh, oh, hi thāda kahaila mo ya? Okay, oh, hi eina haophokla. Dai. Arui RO kaji chi. Ina akha ngahānphāki. Tara rā azingwui pa chi hili chingka jila. Ma, hi pa liya. Hi pa hi kazang hi. Hi hili chingkawui ya? 2000 liter ni. Chieina hili kazang. Okay. Oh, hāngmilu ara nawui chi. Chieina arui hi ishiwui tank wui eina da kalaga hi raw water tank no. Raw water pa hi filter masāhang tank pa chi hina jila. Chieina ara shama system katong hi on sākahaiwui chili, hiwui eina chimki jina. Kha hi arui, tara hi semhaiakha hili aruiwui waste particles thāda remain sāhaowa hili. Chieina ara tara hi masemphokakha firstly backwash da yang, reverse eina hi. Tara hi khamathāva chihokaki kaji hi. Makārangakha backwash eina khamkhao tara hi 5 minutes kathang shok sāhaira. Oh. Achim chim mayonpaimana ji. Chieina ara hi, hibing hina hi, hi. Hi thāda opposite, thāda same side, thāda reverse eina thāda hi, khani hina tāra, khani hina kāra, thāda reverse hi, hi ngarao thei no. Chieina ara hili yonhaiakha machine thā hi tara khamkhao pa hi vākapai jina. Chieina ara hi pa hi, hili mayonpaimana hi. Chieina first 5 minutes backwash sāhaowa jina, khamkhao tara chi yang. Every after filtration, the next day filtration yang. Chieina backwash sāki jina. Chieina ara hi raw water wui eina kalaga hi pump eina khamkhun hili micron aruiwui carbon filter hili kazangki jina jila. Okay. Chieina carbon filter li purify sākahai chili, hi pa hina sand filter, sand filter li kazang jira. Sand filter li purify sākahai chili, aro micron li kazang. Micron wui eina ara hina membrane wo hi, RO wuili membrane hina backbone kathāna wo. Hi membrane hi shoihaiakha, tara quality hi mamathāthu, like acidic sānhaiakha, membrane pa hi sāsā zāna jila. Chieina membrane quality khamathā hi pa high tech no. Chieina high tech pa hi thāda quality mathāmeithuiakha. Ayāwui eina khuiungakha GST thā zangserkha chiva 35, 40, transportation kaikha 45 vākahaowa jila. Membrane hi. Chieina 45,000, 40,000 hi tara khamkhaona sempamlaga shoizāhaiakha chi business pa sāsā ji. Chieina tara hi makhaona akha eina semakha hi aruiwui membrane hi sāsā zāna wo. Okay. Chieina tara mathākhamei eina semla membrane hi lasting sāmeira. Oh, thāda chi hina HPP jina hina. High pressure pump yang. The pump ne kha pump hi pangshap teokhamei hi pa hina va HPP pa hina va caliber of this RO hiwui section hiwui eina, awui pangshap hi kayākha lei chiwui caliber chuda hi assimilate sāki jina. HPP hi yang. Chieina hiwui eina chingkalaga ara hili filter sākahai chi. Ara hiwui, RO wui eina filter sākahai chi, hili kazanghaina jila ara hi. Filter tank li. Ara filter tank li kazanghai sālala ara purify sākahaina hi, sand filter sāhaira. Hili mineral add sāpai sāhaira. Aruiwui magnesium, potassium, calcium thā chi add sāhaira, wongli. Ara hi, hiwui eina sāserhailaga filter hailaga, or membrane wui eina filter sāhailaga hili chihoshoklaga. Membrane hili sāwo, awui system li. Aruiwui 50% jila, 50% na filter khamathā vāhao, 50% pana zakshili vāhao chi RO wui system no, awui system yang. Katongkha chi filter li makāpaimana. 50% pana waste li vāhaora, 50% na filtration tank vāhaoki jina, chi awui awui system na wa. Engineer bingna set up sākahai chu da ya. Chiva chiva. Okay. Katong khavai kathāda purify sāra ya. Yes, yes, waste pa chiva. Chieina hili filtration tank li kazanghai chili. Athang hānghai thāda filter sāsālala, tarali zangda khalei, aruiwui bacteria bing hi mathimana jila. Tara hi. Filter sāsālala tara mathi jila. Mathi ya? Bacteria ya. Ara mathi tara thi khavai khikhala jiakha UV na wa hi. Ultraviolet ray va hi UV hi, hila kapshanlaga. Thi khangasakna jila UV bing hi ya treatment sālaga tara li. Kha chimang nila ara hili filter sākahai chila micron filter akha zangluifu jina da. Thāda particles nao kateokha escape sākahai ngavai wa filter sākahai chili. Filter sāli. Oh, escape sākahai ya. Escape sākahai chi ara eliminate sākhavai da hili athumna micron filter da set up sāmi phung jina. Engineer bingna. Chieina ara hi eina filter sākahai hi pura purify sākahaina jila. Sākahai chi hili kazang wui na ara. Kazang ara hi pura final tank no hi, final tank ya hi paina. Ara, tara hi ara pura hiva thikahaina kha hi, tara hi mathākahaina jila ara. Kha tara hi zinghamli haiakha thāda akha kazang kasābing hila ringungvai la. Zingham hina direct sunlight kaprokha akhabing hila ringungakha thāda form sāngavā fui jila. Chieina ara hi chiwui vang eina hi ozone jino hi. Ozonator ya. Ozone ya? Ozone gas. Hi ozone gas hi kapki jila. Ozone gas kap atamli hi tara hi motor hi chiwui vang reverse eina thāda khaning pammi no. Reverse eina khaning pamki ji. Sākha tara katong chi ozone gas in kapsākha tarawui, ozone gas wui purpose pana khikhala jiakha awui tarawui quality hi mathāmeikhavai. Shāngmeida zatvai china jila. Chieina suppose ishiwui thāda tara khamathā hungpamwui jaoli or thāda shiruiwui, kazipung tara khamathāwui eina yangshi chiva tara hi zingkum akha laipaira jila. Kha ithumvana chi risk chi mamingai thāda ina just 6 months kajino. Kha 6 months li shāngmeikharda vāpai jina tara pava. Shāngmeida vāpai jina. Shāngmeida vāpai. Kha careless sāmingai da tarawuili apong makatheibingna va zinghamli straight pota zinghamli haipamhaiakha chiva obviously tara zakshi jila. Chieina ara, aruiwui issue level zangthei. Keep in the cool place da ya. Chieina ara, thāda khamkui apamli sunlight makazā direct sunlight chi avoid sālu dala ishi kapisangmi pam cha. Chiva chi khain thei chiva chiva akha va chi thāda thakmi maringungkhavai thāda akha tara quality vang no. Kha tara hi thangkha zinghamli haoda tara hi zakshao chi maleimana. 2-3 days la haipai. Hapta akhala kachāng la haipai kha thāda ithumna precaution pa chiva sunlight wui eina avoid sāakha tara hi quality mathāmei jila. Chieina thāda inali hāngngai thāda izu, ikdoli. Ina tangse chi hina wa. Okay. Suppose. Hi micron filter la hi. Micron filter hi zakshihai sālala. Ishina careless sālaga machine la haipam sālala. Filtration hi kazangshap jila. Filtration kazangshapra. Or membrane hi zakshihai sālala. Thihai sālala. Shempampai jila. Thihai sālala ya. Thihai sālala shichinpampai. Mai thihaira jiakha thāda thei ishiwui hili, hiwui screen hili theishapki jino. Awui, tarawui speed chi hila shokhaila awui. LPH kayā pamda lei ji, liter per hour li kayā sangda lei, LPH ara shondaowui no. Hi thihaira jiakha, hi zakshihaira jiakha. Okay. Choke sāakha, chiva chi thā. Chieina ara suppose piping thāsā khamathā jiakha, hydrogen peroxide da ngai wo, chemical akha ya, chi chai sangakha pura hi shikhuina. Chai akha hi katong mathimilaga. Chieina hi sensitive sālāk kahai thāda project no hiva ya. Okay, okay. Ush, mathāna lei no hi. Laga tara ara hi filter sāserhai kashok chi, kaji vang shok chi. Ara hi azingli jodawe. Azingli ya. Chieina ishiwui bottle capping eina bottle wrapping da azingli machine lei. Chiva chila tangsai. Okay, okay, okay. Chieina ara hiva hili ishiwui lab china hāngsin. Lab ya? Oh. Hi bak lim zang sang hi ya. Changkha da shulam dongpai mra dia? Ai, madongpai, kha samtha thaola. Hina micro lab no. Okay. Ara tara hili semhai tara hi, tarawui sample hi khuilaga ara hili zanghaokin hi aruiwui vacuum hili ya. Okay. Haisanghaikha tara hi akha zangda lei ka mazangda lei, aruiwui microscope thāla leisāda ya. Chieina yanglaga incubator thāla leisāda lei no, incubator li thāda akha sangkha, tara hi thāda akha hi zangka mazangla chang. Suppose akha hi thāda, tara chili akha zangsāakha. Thāda ishiwui lab technician khani leiwo. Okay. Chemical eina micro ya. Ani yangkha thāda tara hili, tara hi mamathāthura chi anina thāda theihaomana. Chiva chi ya, chiva chi, chiva chiva ithumwui. Oh, lab technician leida mai, mai, ya? Chiva chiva, ishi chiva. Tangkhulnao ka mi. Ai, Tangkhulnao ne. Okay. Kha chiva chiva ithum mazangpai no, profession ngatei chili ya. Chiva chiva mazangpai, chiva chiva. Chiva chiva. Okay. Top la ngateida hailaga ithumna hili study sālaga ya. Chiva chiva. Kha, aruiwui filtration hi, hiva norms and procedures thāda check sākhavai na, quality check sākhavai. Okay. Kha main pava RO chi no athumwui system chi masingtheiakha, okay, chili masingtheimihailaga hili kitna thāda kathemhai sālala kannā malei. Kannā malei. Tara va chili semda khalei da. Main important pava chi. Chiva china. Chieina ara chivali, aruiwui, RO wui, Aruiwui field li pamki kajipa hiva a khalatta theiphungki kajina, machine kajipa shoida lei, tara hi shoiakha subside sākhavai machine kajipa shinra, kajipa chi ava katongkha A to Z theiphungki kajina. Chieina chi maningakha replace masāpaimana hiva ya. Okay, okay. Hina micro na. Oh, arui hipa hina even AC la pānghaowa ya? Hipa micro li AC sangphalung thangcha. Okay. Chieina hina, hipa hina chemical na. Oh. Chemical lab ya. Okay. Chieina chemical lab chi hipa hina. Anina, ani ot lu chi hina, hili tara chi thāda test sākhavai. Paina powder filling and capping wui section wo, azingva hina ya. Athum. Atungwui chi, oi, ini. Nishavarāire. Ai, ala interview. Oh, ni. Awo hinda ki samlu ki ye, ni sirin phana da ko. Aki tsa. An khara jo sa si si. Na tim tho sile su dar ni hina su dam ke. Tsa sa mi ra na ma tho tha te pha te. Hala ma. Tsa na, oh. Na khara so sakla zike, zina dor sake, ai. Nomla uphamei kha da kha. Uphare to. Uphare to. Arui pa hi, atungva hina RO wui la, reverse osmosis wui section ya. Azingva hina bottle filling, capping, kala ara wrapping ya, laga batch coating thāwui machine hili haida khalei no. Okay. Laga even finished product chi hili la store hai. Laga Oh, ishiwui finished product ya? Hiva hina raw material va na hili store sā ya, hiva hili. Okay. Hili yangnaova ye? Mai yang raw material kha hi yang fusi la da ka? Okay, okay, yang. Bai shoi la hi yang fusi. Yes. Ach, nawui hi aman kachungkha zanglaga sākahai business lāka ya. Chithāi. Oh, mi katong hi hili rākhuiki jila ya? Hi ishiwui counter na, ya. Okay, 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 okay. Counter li kapamva hina ning matharkha bucket thāda khani kathum katei zao. Counter li kapamva da matharkha ya. Ai hili outsiders mazang sang hi hili ya. Outsiders mazang sang. Kha hi product tong hi in hāngna da. Holiday atamli aja hi stock hi pui jina je. Stock hi pui ji ya? Oh, lo kup tui haila hi ara. Ara kup haila ya? Staff rākha ara maleisā, athum va maringphā zao. Kha staff vali chutti mihaida upai maleila ya. Kha just 2 days holiday mihaosei jilala, masāpai jila, chipa chi athum. Ya. Christmas, New Year zanghaida. Okay, okay. Athum vali chi zangsak haina. Oh, packing hi hili sāda lei ya? Ma. Kha, arui bottle filling capping chi hina. Then bottle filling capping hili ina, hi manual va no, manual ya. Oh. Semi automatic no hi, complete full automatic maningna. Arui full automatic khiwuivang install makasā khala chi maram va na va, ara machine hi sensitive kasā vai no pam va hi. Sensitive kasā vai ni. Oh. Sensor mangda lungli zangda hi. Bottle kha tak ungkha sensor tik, tik, tik da kaprok da khalei chang. Okay, okay. Arui va employee bingli ina holiday miya, sāda chutti miya da jino. Chiming shi ringphāmei harlakha chang. Kha sensor zangsāda khalei no, avu chang, tar okay, feel sākahai okay, okay, okay. Chieina ara automatic va hina kha automatic va hi va. Pura auto eina ana pheolaga ana Jehovah la sāpam mina kha ishi manual sāda semi automatic sāda hili miya kapam kha ana. Samthā pamra motor eina masi kathang zang hili zang. Hithāda filtration thāda sākahai thāda Jehovah kha hili mengda kha zat haina jila. Label manual eina sangpam ya. Chieina automatic masang maram va na kathā kha automatic hi sanghai kha sensitive sānaoda. Machine kha tak kachāng atam chili aro katong system hi yonhaowa jila. Katong system mai, hi yonhaowa jila, akha makazat chiva awui. Hiyākha sangra da quantity ithumna setup li, setup sākahaina hi. Setup sālaga ara quantity chi kapsangkha avu, akhu avu layer chiwui eina kathang sangda khalei chi bottle chi chālāk eina sāda khalei la, systematic laa eina. Okay. Chieina ara automatically arui section akha shoikha pa chi katong ulta pulta vānhaowa jila. Ara chiwui technician machine va hi va Imphal li manufacture sāda khalei min, Guwahati li manufacture sāda khalei min, Guwahati li manufacture masāmana. Okay. Rā Gujarat. Mai, kathā, thāda suppose Delhi, Mumbai thāli sāi ta, obviously. Okay. Chiwui eina chienkhui pamda lei kha hiva va ngamathā sāra market bing, dukan bing, dukan sābing. Nashiwui chi kathā chila hi thai complain kapai mi na. Ara ishiwui factory li sālala athumwui order mathumida khalei no. Tara order yorla. Masamphangakha athum va malung phatna le. Oh. Kha tara supply masāmithu. Kha tara supply masāmi. Athum ja, kha tara zangthu. Chieina iva na va athumwui order mathukhamina jila. Chieina hi yaru order khangsi no, chieina ithumna. Thāda athumna hāngsālala ina, athum hānghaila thāda humble sālala ina, ai, chithāko, hithāko, thāda athum vali malung mansāla. Chiva chi customer is always right no, thāda ithum business li yang, thāda athumna complain sākha, okay. Athumna complain sā chi masāngi sālala, ai, mai sāi hithāi, thāda. Thāda ithum humble sākha thāda mayai ya. Bottle chili kaungda lei ya? Chieina aruiwui, hiva hina va aruiwui wrapping machine o, wrapping eina patch coding chi ya. Chili khalei chi, aruiwui ikto. Hiva hiva, hi machine hi lo sang hiliva, iva ayarli training khangatei sāsai da. Okay. I mapamsāmana, chieina ikto la hi. Ikto next sāmpai hili. Hi ya. Chieina na rālaga sāmilu yo. As, ringphāna, shāmeina niwui business hi chānada lei. Hi arui sensitive sālāka. Thāda arui iwui vangva, hibing hiva lei. Yeah. Ai iwui vangva, thāda hiva hi. Katharla sāphao, experience la machungrang. Okay. Hi sangda zingkum makha makarang. Oh. Ya. Hiva hiva arui shāmeina clear sālāk eina arui technician bing honglaga explain sāmihaolaga ilila personally training mihao jida. Thāda clear sālāk eina thei jila. Kha hiva hi arui rai shokhai sāi wo. Oh. Arui Meiteina Kuki rai ya. Meiteina Khongchaiwui chi ya. Jihaida arui Mayangnao Kongbing chila ungpam chi katong mungluila. Hiva hiva ya. Akhamang ung, laga chiva chila thaklāk eina zathao. Laga arui instruction va chi thāda phone va eina ya, ili tutor sākahai noi va. Okay. Hi fix sāsanglaga ya. Jihaida, thāda kapanlila. Hiva hi mavāchaorang kha. Thāda phone li hāngselaga, thāda ithumna fix sākhamānlaga, thāda screw makapai hi tarākha mapaila sangkahaina wo. Oh, jihaida arui hiwui compressor hiva hi. Compressor hiva hili, arui hili, akha zang jino hili, arui awui clip va chi. Thāda chi Mayangbingna mahāngkha ithum khi theira. Mayang. Clip mazangla sāhaida hiva hi thāda 2 days li shuihao. Oh. Va ya. Khuiung tharli ya? Khuiung tharli thāda 2 days li shuikahaina chi. Thāda chi, thāda 2 days li shuida ishāmeina Mayangvalila kharar. Kha Mayangva khion maningla ya. Jiakha athumla phone li video call eina WhatsApp call laga chi internet la ban sāsai wo. Oh. Machine va hi problem va va. Internet la shutdown sāsāhaida, arui lo unglaga sāngna unghaida. Ishina ot katitina misplace kasā zang jila. Issue kashuiva va ya. Okay. Kha chi internet maungrangkahai, arui ishina wifi haisanglaga. Wifi wui, arui video call eina ya. Sālaga fix kasā noi va hi. Okay. Jihaida hiva hi thāda 2 days li shuihao. Ai hi arui khuikhaung transportation li tākatung thao ya. Thāda tākapet kahai thā ya. Okay, okay. Hi thāda problem zangda lei. Laga hiva hila thāda fix kasāna makhamashunga kathākhala. Jiakha video call sāhaida ya. Aruila ashi ungrei jina. Jiakha zingkum akhali servicing hi khanishi kathā ngavāmi wo. Kha chi servicing khangavā chila risk va issue eina da, transportation kung khavā. Sāzapai sā. Sāzapai, sāzapai. Kung khavā ishina sāmira, jiakha up and down li 30,000. Thāda packet eina thāda zatao. Jiakha lodging kapi kapam ishina tong sāmina ya. Thāda chi hi ashi chila maungrang aruila. Holala, athum maunglengno. Irangva hina ya, irangva hina athum maunglengno. Thāda hi risk sālāka. Chieina arui hiwui hi, hili rolling akha pamhaira, hili akha pamhaira. Azinglila akha lei. Azingli akha pam. Thāda anina hi khavā hili, thāda hi thāda hili sāngaikha, ithumna hili arui compressor na maora. Compressor masiva hi pipe eina kharān hi. Chieina arui pipe pa chi arui atung ya. Pipe hi pa hila mo ya. Atung pipe li zimrailaga. Nana kapai pipe na sanghaila mo. Ina kapai pipe sangki. Ai, thāda temporary vang hi thāda sāsāsa jilaga. Zingkum akha paira da lei. Chithākahai chi. Laga hi, ars, laga hi, hiwui, arui connection bing hi. Thāda masi leak sākapam, khikha khikha sākapam ya. Okay. Arui hi, hibing hiva, akhashi khanishi shinserkahaina. Oh, hi main problem cause va arui light no. Jiakha light hi arui ngashun shong hi washing machine thāda singrok sāakha dim sāhao, jiakha power hi maphungrarthu, jiakha hili pressure mihao, jiakha thāda mei nganamlaga ot sāpam va, marakli ot sāpam manda ina ayarli pamsā jiakha staff bing katong yongshok khangvānda. Jiakha mei chi load chi maphārarlaga sā atamli thāda mei thāda pangda khangokla akhon chi. Chachat kashok vai wo. Jiakha staff bing thāda pamzang kaya. Rai vālaga thāda mayuila yamgung thāda ya. Thāda yongshok khangvā ya. Ai na, ai khi matam, khi matam thāda thanzanglui jiakha ina thāda problem va chi ina thāda fix sāmilaga ya. Okay. Chi thāda sāi chi. Kha hi pa hila arui. Ai, machine sāhaida. Chotlāka, chotva. Thāda. Okay. Kha kashoi Imphal li kapambing masemtheilāk jina ya? Imphal li kapambing semtheilei sāra kha tāhoda khipā kara. Ma, ithumna, aruila atam ya? Mai. Laga arui irang maleisālala athum makāngaimano. Jiakha thāda athum hi thāda support masāngaina jini kha thāra. Laga arui amanla bo pa phaya. Laga hokha Imphal li tākaho paliva arui ithumna, ithumwui kachangkhat technician li kaho pa chi, chipa china thakmeida ungpaila. Okay. Tāhokha ngalāngda makāmara, ai, Ashi Meitei tuina khalei le. Khara leiraga, khara leiraga, ara ba kai jang. Okay, okay. Chikathā chi ngavai chi. Okay, okay. Os, mathāna dali. Chithāi. Chāna dali, chāna dali. Laga arui wrapping pa chiva hiwui eina za, laga arui hi pa hina plastic hili wrap sākhui kahai chi. Thāda hili khavāli sheet sāmanaga athumna compress sālaga ya. Okay. Machine laga hi pa hili va thāda proper packaging eina thāda shoko hi pa hi pa ya. Bottle hi ara nashina semphok haira ya? Ishina masemrange. Masemrangla? Kha hi thakmeithui chi lungli semkhavai sāda hi pa hi. Okay. Kha chi semhaiakha thāda problem pa kachungkha solve sāhaowa jina. Solve sākahaina. Arui ithumna, ishina chotmeithuida pamda khalei hi. Arui transportation bottle, transportation, yeah. Hiwui hili. Chikha arui ishi bottle phungkapam mangli gariwui thao rarhan kapam, kashoi mazanglākla, thao rarhan kapamli 60,000. Kachāng hali chi packet zatda khalei. Chi nashina bottle chi aphungkhui ka? Ishina phungkhui. Chi. Khuchi ngaveng konghaida phungkhuila? Ngaveng konghaida arui hi thāda body extension sālaga ya. Thāda compress la masāpaithumo. Chithāda body extension masāhila, masāpai hi compel sākahai. Chithāda hi pa hi extension sākha hili ithumwui khararnaobingnala thāda ngachonmilaga athumwui vang eina thāda shongfa kazat pali thāda disturb pa chi ya. Malei, arui chang thāda. Okay, Imphal li tāphung chi. Imphal li tāphung chi pa. Okay, okay. Oh, chāna dali. Chithāna. Mathāna dali. Kha ina khangachee pa machine shoiakha mi holaga huida kaung, thakda kaung yang. Chi pa chili problem kachungkha. Ai kha hiwui problem pa va arui iwui amak, ishi amak ya. Ishi achonli khuida. Thāda hi pa hi pa ala arui thāda kathāda hāngla, ala creative sālāke. Laga first training li ala zangpapamao, Mayangkungli ya. Okay. Chithāda, thāda problem katiti na kashok pa chiva ini thāda phapat fix sāhao, ina try sā, ina makharar chi ana rarsā. Ini hi thāda ngarumhaiakha beer pa hi chāhaomo. Chithāda thāda problem pa chiva. Kashāng kharei pa hili. Ini pana fix sāi. Thāda ya. Thāda phai. Thāda Varewui khangachonla zangakha. Zakshilāk eina kashoi mazangrang. Thāda zakshilāk eina kashoi chiakha parts masangkaphang. Ayarwui eina chen kakhui. Kha ayarli langsotnao mathāda pamao chithāda athumna thāda Guwahati li kapambing. Chibing china ya, athumna. Fan hi hili fix sāna ya. Hi pa hina arui cooler na hi. Okay. Hiwui eina kashok chi sālaga shoka. Arui makui khavai chi ya. Eina sāhao. Maningakha makhangpaila. Laga, sāna ya? Sāhaida ya. Laga chi structure chi matāla, bottle wui ya. Chithāda hi pa hi chi sāhaiakha ana nganingmiakha structure tākahai chili ishina khuishok. Okay, okay. Chithāda pamda lei. Pa hina teo hāngsi. Hi pa hina bottle masangrangakha, thāda precaution vang thāla make sure sākhavai ya. Okay. Khamakhao mazangna kaji, thāda. Hili thāda pheo. Chi sāda pheolu mo chi? Hi thāda pheora. Laga, okay, hi arui fan no. Pa hi ya. Laga. Hina capping ya. Okay. Ai, showroom zang yao, sir. Okay. Showroom ya. Oh, na bottle hiyākha khuisanghaida leilu mo ya? Hi, ishiwui hili stock sāki jino. Arui material bing chi. Hi empty bottle hi, hina wo. Ara empty bottle ina Imphal wui eina chiyākha tālaga hili khuikhaung maram pana va. Hi machine hi bed blowing machine ho wo. Aja kharewui eina khuisanghaida leira. Kha machine hila athang machine bing thāda shoi kathā kathāda yo. Akhamang haipam akhali lakh 17 kaila bo li khamathā pa chi ya. Okay. 17, 18 ka chino akhali. Okay, okay. Asham chi shoiakha ara Imphal li tālaga or ara ashiwui. Even Dambak Imphal wui bingla masemla ayarwui eina ungchin technician. Tik tari sāda asham machine chi sempam chi. Chi masāngaithuda Imphal vak tākhui jila. Kha ara Imphalli tākhui atam hili kaphung eina katāna chi tampaknaobingna, ara driver bingli kachipatla leiwo. Tax khuikaphā yang. Tampak vak leishimida hi ina tākhalona jida bo. Lei athum business sāda khaleina da. Yes, yes. Kha ashina aramda leida da tax khuipamhaiakha ila machine chi khuingaora yo. Chieina. Machine chi khuingaora da decide sāhaira. Aja pa. Okay. Hithāda ithumna tāphunglaga. Chili pamda khalei tampakwui shipaibing chila Meiteinao mang da bo le. Kaphung eina katāna da chiwui sympathy nao milaga business sāda khaleina da, thāda tax sāla thāda mapomila, chihokashi chiva, i machine chi makhuisangmara. Kha chivak disturb marana da. Ara compel sāhaola yang, machine chi khuisangra. Tax khuipamnao. Ma, chieina, chipatnao yang. Chieina ara chili rely masāluila. Thāda i issue machine khuiungla semhaora chiwui decision khuihaira. Okay, okay. Laga generator hi generator ya. Hila generator laga thao. Okay. Ya. Rāyanglu hivakla. Hi project kathar kha. Sāra pamda hine. Khi project la chi hāng. I kathāwui, hi scientist at. Hili zanglu hi. Awui mare mara thāda kap ka equipments li, wui carpentry, hi ningsanglāk wa pāng themli yang. Rākapyang hi. Chieina, hi, awui carpentry cho phasā thāda hili yang. Okay, okay. Os, nashi business aja sāpamda leilakha? Hi. Equipments mi chi hina. Yeah. Okay. Hi, awui ya. Yes, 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 yes. Liana carpentry awui own thā set up sālaga ya. Thāda couch kathāla, any thāda. Pāngthengwui ya, handicraft thāda hili semphai awui. Thāda. Na arui kasemna semphaola ya? Kasem semhaira, awui room la, na bed thāla sempam thāda mila. Mi chi phāsanglaga team akha semra da ya, awui own thāda enterprise akha ya, carpentry wui. Chi, process thāda kupsangkahai cha. Os, phānai, phānai, phānai. Hi chang hiya appreciate sālākda lei. Mathāda ina sālu, ila, nana couch semkha, ili free eina khamihaolu. Try ra vang ma. Quality check sāhai. Mathākha mamathālei da. Ma. Nawui store hila mathāna la, os, nawui business ya mapailuimana ya. Laga, ina nali thāda akha ngahānngai jiko. Thāda Tangkhulnaobing hi donation kapola marlākdala. Ma. Thāda nana sponsor sāmikahai khikha kathā maleilākla. Aruiwui. Thāda function kathā khikha kathāli yo. Chithāla kha share sāmi jale. Sponsor kala donors jiakha, donation jiakha. Aruiwui dar launch sā hi 2021 li launch sāna. Chiwui eina thuida arui rāshungda. Donation thāda rākapo hi mangasāmana. Okay. Donation rākapo ya. Rākapo hi mangasāmana. Chieina thāda rāpo sālala, Tangkhul kaphungli hi mang changao. Laga athumna chi hānglāk eina thāda hili kharāna jila. Yes, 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 yes. Laga, Tangkhulwui longnao thāda, any kinds of student wui unit, organization bing hi, athum hi kathāda okthuikhala jiakha athumwui fund maleimana. Mili donation thāpo zalaga, kharingna jila. Even Delhi thāwuila theilei, yes, yes, student union, Mumbai thāwui, Bangalore thāwui. Donation eina ringda khaleina da. Laga inala, i ot sāphok thathar thāda 2013 wui eina haophokda arui rāshungda ayarli pamsālala i donation khami mangasāmana jila. Thāda chithākhamei eina chiwui habit chi hili khuiungpamei. Thāda rāpo sālala ina thāda donation thāda mikapam hi mangasāmana aruila. Mangasāmana. Thāda kachāng chida thāda mishonmei donation va. Chipa chi thum chonei la, longnaowui. Okay. Kachot makapai chi phaptāmi jila. Chieina athumna rākhangkao atam chili, os, ishiwui sports hi lei, meeting hi lei, collab sāmilu, o hi sponsor sāmilu. Athumli chi sponsor sāmilaga, iwui thāda market financially i thāda growth sāpam leimana jila. Ukhrulwui town hiya thāda akham da. Yes, yes. Thāda business hub hi Ukhrul town li pakhalei jila. Yes, yes, yes. Suppose ina donate sālala masālala iwui tara chi lophalungki jina pong hali. Chieina thāda ina iwui mang phaningshi chiva. Ai, i donate masāsālala iwui lophalungki jina da da. Yes, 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 yes. Aphao sālaga hili pampai jila. Kha chiva chiwui ningai vak mamala. Athumwui kachot chila phaptāmilaga. Thāda ina athum rākhang atam chili ina kakhalam leila thāda donate sāshonna. Arui sāshonna. Iwui hilila. Thāda unit apam chi mahāngluike. Ashiwui hili kharā chi yang, ashiwui kachivawui, apam kachivawui lei chiva chi. Chi mahāngmara. Hili rālaga Shaktiman eina rālaga 3000 bottles donate sālu da yang. 3000 bottle mang. Bottles. Shaktiman eina rālaga 3000 bottles. Donate sālu da, leaders yang. Donate sālu da rāhāngra sā jila chi. Ai, da chi. Mashokhamra sā shokwa sā da hili. Da chi kayā shokmiya? Ai, chila mangaimara chi. Chili competitive masālu da. 3000 bottle donate sāmilu chi. Da chi ara athumwui ningli thāda factory na chi do, thāda chuida, thāda hek, thāda ringphāt thāda pamda jila. Hili ithumna struggle sāda khalei kapai maningno. Ai, struggle sāda khalei yang, thāda ringphā project pamningna. Thāda, iwui khanālila shāra chi, kala kaikhala ningli machukda khalei thāda theida leiwo. Thāda athum hi nawui thāda tara thāda shokngaila lei jo. Chieina thāda kachikathāna shora jiakha thāda budget hi kayākha darkar sāra, khi meimei darkar sākhala chi matangli la kha hāngmino. Ai, aruiwui suppose market hi, so business hi ina first ni la, Tangkhul kaphungli. Chieina ina first haoda, ina shoirara, khangateibing mashopaimara chi, masāpaimano. Hi free thāda ichāwui choice na. Shongai sho, mashongai masho, ichāna sāra sāki kajina. Kha, thāda ipāna experience khuikharei sāhaokada. Iwui experience eina athumli share sālu jiakha, hipa hi ringphālāk kahai project va maningmano. Okay. Thāda finished product hi thāda raw material eina haophokta finished product eina mapeida thāda yanghaiakha compact sālāk kahai product chi yangakha mathāna sāngaina jida. Laga hiwui proprietor pa hi ringphāna da okthuida leira da yang. Okay, okay. Kha hiwui khuikasā hi, ina thang hāngda one man army maningmano, mi pura team hi zanglaga team zanglaga ya. Oh. Chiwui project no, laga ara pheisā vak jihaosa apongli. Tangkhul kaphung hi thāda ringphālāk kahaiva kaphung thāda miyur maningmada ithum hi. Ithum ara mayang thāli kashung kahai thāda corporate company kaho hok shokla kapamda khalei. Miyurbing chiva kashung kahaina da. Bank loan khuira sālala thāda ringphālāk khuipai jila. Hiliva bank loan khuira sālala bank la approve masāngailaga. Suppose current account maleiakha. Awui account statement hi banking kayākha mathāda sākhala chi. Chi theisālala athum mamingaimana jila. Chiva athumva hipa hiliva current account mazangakha mamimara da yang. Thāda chi hi loan thāla hili chotnai jila. Chieina kachikathā mi akhana thāda sāngailaga apāngli thāda 30 lakhs or 40 lakhs, 50 lakhs nao singakha apongli project hi la try sāyangkana. Da hi arui football khangareo thāda, oh, volleyball khangareo thāda, i game ngareo thāda, field chili zangla zangreo yangda. Masāpaimada hiva. 40 lakhs leiman zangshi chiva, chiwui anao kapharā chiya, kayākha shokra lei jila. Ai, chithāi. Chieina hipa hiva, suppose, pheisā thāda crore eina kasing mi. Thāda yang. Chithāwui capacity kashungkha chipa chi risk khuiyangpai. Okay, okay. Risk khuisālala, tampak hi, Meiteinao hi kayākha shangla do, shangna de, ashiva. Shangna ya shiva. Laga Tara project hi around 25 kathā khaleina ashiva brand hi. Okay, okay. 25 brand kathā khaleili around, like, 15 companies va shungda haida Tara project. Market masāpaimada yo. Market masāpai. Oh, laga chipa labor chungna da zanghaora, laga market hi align sālaga, profit eina loss hi thāda khuingateina da chuina da zathai uchranli, hi survive masārala. Shungdawui jila. Kha chi athumna khan give up sāhao. Masāpai leihaoda jina jila, chipa chiva. Business hili masāpai. Chieina Tara hili yangkharāli ringphāna theida. Ringphāna theiya. 40, 50 lakhs nao singlaga, suppose, machine khalo chi kapaina. Machine khalo chi kapaina. Install sā chi kapaina. Kha ara real game pa hiva, ara market zangsā chili zangthei jino. Market zangsā chili yang, ara ashama building kathang kahaira. Or building RCM kasāla PVC board eina kathang haira jila pongli. Machine install sāhaira. License kulam haida samphang fine. Ara market chili zangkhaling atam chili market li ngatei hāng different story no. Ithum mik eina yangvālaga kapen chieina ot sāshokliva ngatei hāng eina pamsā chili chi. Chieina hi, chieina risk, pura risk lāwa hipa hiva yang. Okay. Chieina aruiwui kaphungli, as a manufacturer sā hi risk tarākha leiwa. Chiva chi meila yanglu, meila light la regular masāmada. Mai, chithāi. Light hi mithei. Chithāi. Aruila light mithei jila pongli. Light milaga ara generator. Generator eina on sāhaora chili machine wui, awui KV da light. Pangshap kayākha shāhaila jila. Light chi. Chieina generator la kateo khuipai maningla. Teomeithuida 5, 6 lakhs wui generator khuira jila. Teomeithuida. Chila machine tongkhali khaningra kaji maningmana. Chi athang ina kahāng thāda bed blowing machine chila awui mei kashai hi 60 kV kayāng, 60 kV thāda ana kashai chang. Bed blowing machine kashai hi. To chiva kapai mina chi, shi thuikhamakhun chi transformer thuichak dai. Okay. Oh, to chieina ishiwui generator eina semda khalei Tara hi apongli, RO hi, RO, chieina filling, bottle filling cap bing thā hi, light makharā atamli generator na semmi jila. Ishina thaora thang chida lo sangda khalei, thangkhali thing tharā, 10,000 wui, thaorala zat jina. Sāla. 10,000. Okay. Thākha laborers mi tharāda shapda pamda khaleina. Athum tolop chi ngaolo. Laga aruiwui Ukhrulliva light mipam shon jina, thang kachida hapta akhali, suppose, generator eina sempam haini haosa. 50,000, 30,000, 40,000 va packet eina light li paina thangda kajina chi aruiwui income maningmana chi, chi pura waste production semkhavai jila. Kaji aruiwui ithumwui apamli pamda khalei hili kasip sāpa no light thā hi maleithu. Da chi ithumwui tākhanana jila. Chieina ithumwui disadvantage tarākha leiwa. Chieina ara business hi Tara huili zanghaora jiakha as a manufacturer va, chotnai. Retailer sāda dukan sālaga dukan business leilong theihaoda i manufacturer li vāzangra mangsangpai. Finally jiakha awui business wui structure chi introspect sāphalungra jina. Kashok kazangpa chi kathā. Research sāra, professionally fit sākha masāli chi khalatta theiphalungra jina. Chi maningla thāda haoyap eina sākapai maningno manufacturer va. Manufacturer chang, when it comes to manufacturer, very different wo jipa jipa. GST filing rāli first day. GST file sāpam, charter account, CA hai first day. Thāda na mathemthuda mili mang wai zathai kathāki ji. Chieina lairik themphalungra, lairik theiphalungki jino. Hiva, thāda lui khavānaobing, okay, okay, ot maningna hiva. Tamkhuikahaibing thāda. Okay. Cholāka. Na hi project khangatei akhala sāda leida hāngwo. Ma. Chieina chipa chila kateokha yangsi yo. Okay, project pa chiva hipa hi maningla chivakla issue, okay, apam khalei chipa chiya. Thāda. Chithā chi sai, chivak thāda yo. Project katharpa hiya chānada leiya. Laga hi aja, shāt hi aja kahida ya? Ma, aja hi. Okay. As, na hi pheisā thik kazip sanghaisā chili tāhaola ya. Thāda kashok shok yang thāda sāda leina. Laga hiwui project hi, hili kathāki ji, hila kha explain sāmilu ya. Acha. Arui hiwui section 1, 2, 3, 4, 5 no ra ji. Kha ji staircase na ra ji, extreme corner. Oh, ji. Extreme corner by staircase. Chieina hi 1, 2, 3 pa hiva, hipa hiva ina khuihaora, hipa hiva. Hi alung hili partition maleila. Okay. Kha hili ina groceries, shokhavai sāda leina groceries ya. Laga ramwui hanthot thāda khamathā thāda organic thāpa chi. Okay, okay. Section break akha leimihaowa. Laga aruiwui thāda process, thāda food thāleila barcode ka sāla ya. Yes, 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 yes. Grocery sākhavai. Okay, okay. Extreme corner pa chi ishi Wortamchan. Pai Chamchan. Shopa china ili suihuihaino. Iwui kahāng na thā, iwui room sāmathāmi. Chonchon ngasimi kha na ili shim makhami hoda. Chieina, ali na, nali shimpa hi mira kha, na ringda leikahai nangda na shim hi khuipaira. Shim pharā makhuimara. Na ringda leikahai nangda nawui shim sālu. Kha na zatthuihai chi, chi phonda nawui. Kuphaira. Iniwui agreement chi chili kupsanghaina. Chieina kazang sāla ni. Thāda, ngasan sāla. Azarva ali mihaina. Khak mihaina ya? Ina khak mihaina ali. Okay, ara extreme corner pa chi ya. Okay, okay. Laga hipa hiya kathāmeiki ji? Ho, arui hi, hina wo. Ara tungvak, azingvakwui eina, kam sākha hi, ara hina third slab, third shāt kahino hina. Oh, okay, okay. Ara azingvak eina kathum ya? Kam sākha ya. Oh, yes, yes. Chieina ara hili ina hiwui vakpa hi. Ina sāngaida khaleipa nava, project khani kathum leiya, kha khani kathumpa chi thāda haisāsa. Khanipa chiva, kha akhapa chiva hili ina hotel plan la lei, hotel ya. Oh. Hotel hi Ukhrul la, pikhavai la? Ma pikhavai. Okay. Hotel hi kachungkha leira chila. Kha thālala katongda khanarpa chi haihaolu. Ina shokngai marampa nava aruiwui district hospital hi ra chi. District hospital hi. District hospital ya? Leina chila. Chieina ara village wui eina iva hili Naga kachangli pamhaoda. Ngathor kathui or ngazin kharā hi yaung yaowa chi sāshonna wo. Thāda. Chili ina kathei hi aruiwui village wui eina rālaga, cholāk eina rāzanglaga, thāda timing machāla Ukhrul va down vak tālaga hotel li tākaphā thāda hapkakhuno tarā thei chila. Laga hotel kaji thāva thāda amanla kha sāhao. Kha sāhao ya? Oh, chieina thāda chili vāzangshapwui condition makhalei, shimkhurla, family la thei chila ya. Okay, okay. Chieina ina sā, thāda, sāsākha, thāda plan va semda khalei chila ya, hotel hi. Chieina chi ungshung sākha, hotel va hi, thāda timing chāda ungshung sākha. Iwui plan va nava, rate va hi reasonable sālāk eina. Thāda kachamnaobingla rāzangshapwui. Quality va thāda standard na quality va. Yes, yes, yes. American toilet thāda sāmi sāmara. Kha quality pali mayangla thāda aman price va chi. Pura khangdailaga athum thāda makhaleinaobingla thāda rāpamshapwui. Hotel va chi sāmingaina va chi. Okay. Oh, plan hi hakna. Phonda zingdali aruiwui phazākhavai zang, thali thāla, thāda, whatever, thāda. Chieina oh, azingvak hinava phazākhavaiwui sāki jila ya? Phazākhavaiwui ya. Okay. Cafe, thāda, manā tsumana chiva chi. Chiva chi, sāra. Okay, okay. Oh, chānada lei. Kha shimpharā haikhavai khikhava maleilāngmana ya? Ai, shimpharā va, mo chumtsi leimana. Chiva chiva ina shimpharāli thāda. Hānghai va nava, suppose, building hi aman tarākha dala semkahai building na jila. Shimpharānao hi suppose 5000 nao hina maringra mara jila ithum ya. Chieina suppose ithumda khuishapa. Mapupa china shapda leiakha ichan sāphāmei, kha mashapakha shimpharā khamina phāmei la. Chiva mashapla shim chi haipamda sāvaiura. Yes, yes, yes. Chiva chi ya. Oh, chili langmeida aruiwui chef pa hi, nawui channel hiwui through eina. Okay, ina okay, okay. Pokhangai pa nava. Yes, yes, yes. Viewers bingli pokhangai pa nava, nathumwui thāda amei or azar, thāda akatongra, thāda chef thāda tamkhuikahai. Five star level eina tamkhuikahai i darkar sāwo, i ningchāng. Na thāda nawui viewers li na aruiva request sāda khaleino. Yes, yes. Chieina arui hili chef hi, Ayarli kapambing hi, thāda tolop hi teonahaoda hivak maungngai tarākha lei chila. Hivakwui tolop teohaoda maungkhangai ya? Maungngai ya. Chieina, chipa chi hailaga ina chef ningchāngpa va, thāda kashunglāk kahai chef ningchāng, thāda qualify sā. Chieina thāda nathumna ningchāngwui salary thāda mikashapwui capacity eina ina offer sāra, chipa chi. Chef pa hi mathāphalungra chi iwui kharing chi. Chef pa hi thāda building thāda hiyākha RCC eina sāhailaga chef makhamathā kahai chi i maningchāng. Yes, chieina yes, aman yes. Tangai darno. Thāda ana aman kada, kalāk eina po sālala, awui capacity, awui quality chieina chāda lei jiakha, chiva iwui vang kasak maleimei. Okay, chieina okay. Chef hi choose kasā hi, thāda akhamang kharā chili makhuingaimano. Chef hi kulam haida khani kathum ili rāsamphang thāda. Rāshi jiva phāra, approach sāshi jiva. Okay. Zangngaida. Iwui plan panva chef kapangkhui hi. Zimiksho chihon chi, atam chi rate mihailaga athum kathum chili, apam tengtengda athumna ningchāng ingredients katonga kapo chi. Ranmira, rāhāngsakra, laga ina guest phangā shikha. Mi phangā shikha invite sālaga. Ili zanglo chi. Chi. Khamor kashimbingli. Hoki chi chi ya. Da chi athumna hāngda hai chi. Rāmazangsak jine. Kha khipāna hāngkhalei chi identify masāngasak jine. Okay. Chef pa chi hi pa hina kaji chang. Kha okay. Mi akhana hāngda hai chi thāda hai table hai milaga rāmazanglaga. Shaipa, hi pa hina shaipa meithuida, thāda rating. Mathāmeithui jipa chili, chāda choose sāngaiwo, laga salary va thāda kashunglāk eina, ana ningchāng chi i. Chāshap eina, kashunglāk eina thāda ya? Chipa chi sāmingai chi. Okay. Oh, idea mathāna lei. Laga azingvak ini da kha, azingvakwui hi chila nana kha explain sāmilu yo. Azingvakwui, aruiwui karaoke wui chila, aruiwui yes, yes, athang, yes. Khanghai thāda. Chili karaoke wui room kathum. Thāda space mathālāk eina lei. Soundproof mathānai chipa chi. Chipa chi ayarwui khon. Noise pollution maleimano. Kathā khalei kha hi main road nei chila. Hi mashokda no, slope eina tāda khaleina. Chieina ara zingwui eina foundation khuilaga kāda khaleina. Chieina extreme down pa chiwui basement chili karaoke sāno maram pa va. Karaoke wui va akhon noise pollution lei kha maringphā chila. Chieina yes, yes. Pura extreme thāda steep sālāk eina thukpamda khalei pa chili. Karaoke sāsāmida khaleina. Chieina thāda akhon thāda sound system sālala thāda quality kashung eina haimira chipa chi. As, mathāna. Nawui ot hi mathāna da lei. Khareli district hospital huili yang. Khikhala maleisālakha va. Apam hi yang? Apam hi pukhrinao akha leisā. Laga khareli nashina jack semda yang. Khi sālaga thāda leisāmada. Ma, aruiwui hiwui hi. Keithei vāda khalei china shongfa sāsānda. Keithei khalei chi yang, shongfa kha ara chivak pa chi kateokha sinking area sāhaoda. Okay, chāda okay. Makhunda haino. Arui gari zatda khalei shongfa chi chili va, aruiwui pukhriwui ngalem chimangda chi, LP ground da yang. Okay, okay. Chipa chiva LP ground pa chi pukhri khalei pa chi yaruiwui apāngli kāda khalei sai. Chi atam chili va. Okay. Yaruiwui apāngli yang. Laga chiwui eina old road, Japan road da hāngwo hi shokna. Oh. Kha hiwui pukhri hi. Hiwuili khararchan leida. Thāda Hungpungnaobing, thāda rā kazi phungvakwui eina. Yaron, thāda yaronnaobing hi, tungreili ngalā sangkhuilaga. Kathāva hi, apam hili kajihaida athum hi yaron yakhok chi kha, chi khana thāda yongdaowui da yang. Khaminaobingla hi rākhamkhan hi thāda hāng ngakarkai da yang. Okay. Kha laga arui pukhri hila khararchan tarākha lei chila, apam chi yang. Kha ara Vareshi sāmamānlaga thāda apamla thāda chāmamān thāda khikha chi sāo chi sāmaleilei chila. Okay. Khareli thāda mikhuihaowa. Na tungli kapi, nawui room li kapi masāmachintamla? Chithao khararchan leino. Hungpungwui kam yao hi. Thāda hiwui hi. Pukhri jaore hiwui yang thāda. Okay, okay. Thuikahai khararchanli thāda mikhuihaowa. O, chi khararchan va maleimana. Okay. Kha kaung khavāli thāda yup thāda yongvā. Yup yongzanghai thāda ya. Hiva shokpam shon china khararchan chiva leiwo hiva apam yang kha ara. Okay, okay, okay. District Hospital li rālaga athang hāngna da hi ara chi yangkavak pa chila ina hāng athang. Shimwui eina hāngsit la. Yes, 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 ishina yes. Ai, chithai, donate chithai. Sā chang, chivak hi atung hila zangser china yang, hi atung vak hila. Oh, hi atung hi zangser. Kha ishāvā longna chāda. Yaruili chāda, ngalei chāda, chikailaga. Ara kankhana chi ithumna, thei chi, khamthei chi ithumna phāsai samphangna chila. Chiva chiva, iram pashimang maningla. Tangkhulnao tong. Tangkhulnao tongna ma samphang. Ma, khu khang, jati khangateila rālaga hili rānghāser lei, yang. Ma. Oh, ta hiva, iram vangva development hi ara yang, chara hiva space, parking space la hiwui hi, you know, yes, yes, yes. Parking space la ka, parking space li sāwui jin, ya? Hi. Parking space la tarākha taimei da lei ni, hiwui hawali lei. Parking space hi maringphā kha, business sāli, thāda hapno tarākha lei. Yes, yes, yes. Ai, mashung, mashung. Cho, azing vak ashi taing si yo thākha yo. Ai, ta sā sing. Cho. Nawui hi project hi hakchangkhat leiya, laga hipa hina khi sāki jikhala? Arui hipa hina cafe sāki jino. Oh. Chieina cafe hi. Ara chiwui retaining wall wui eina, hiwui tākatang hi. Okay. 45 feet na san, bai ni ya. Okay, okay, okay. Chieina hili cafe sā hi, suppose, ara chiwui corner vak pa chi, extreme corner vak pa chi. Chieina kui mre ungkha hi table, thāda couch sā chi sangungki no, hi kapai de ya. Okay, okay. Kha section ngatei ngatei ro, thāda coffee wui, thāla, phangzāla, thali, thāla zangsakki no cafe chi. Zat thāwui le ya, chipa Okay, chipa. Okay. Ina zat thāwui hi, hai ngai maram ba na ba, aruiwui district hospital hi leomo. Hospital leomo ya. Chieina arui ram katāwui eina thāda hospital hili shoklaga, athumna zat thāda zāngai ho. Chaka town li da hi pharak tālui jila. Yes, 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 oh, yes. Local patient khangateibing va thāda 5 minutes or 10 minutes patient wui eina mang pakpai la lei jila. Ara town li tālaga kasangli va huihai sai jila. Chieina ina hiva hili thali chi chiwui maram sāda. Thali thā, zat thā chi haimi hai chi chiwui vang no. Kha reasonable sālāk eina. Thāda building wui, thāda quality li compromise masāla. Zat pa chi thāda building hili aman kachungkha dai sāla. Shim hi aman dawui da zat chi aman gaore im samre. Okay. Aman dai sāla. Thāda charitable sālāk eina mili thāda aman chi thāda khangazan thāda khanem, thāda nem thāda okthuida pheirinla zangzak shapwui. Okay. Eina haimi reasonable sālāk eina sāmire sāra, ya? Laga, arui hi tungpa hi, hipa hina VIP section o. VIP section ya, hiwui tungpa hina ya? Chieina hi shim akhana. Chieina arui Oh, hipa hi asham atung hi thāda vāwui jina ya? Ma, chieina arui hili staircase wui eina rākalaga VIP section ne, chieina hipa hili va. Rākala hi booking sangsāra hipa hi booking ya, hipa hi. Oh, booking maningkha masāpai ma. Ma, rākapha hipa chi masāla hipa hi va. Standard tuimei kharda haira hi pam hi va. Okay. Chieina standard tuimei kharna haisāla booking sāli ai aman standard tuimei haoda aman chungmeira jila masāluimara. Oh, ngaraichāra. Ma ngaraichāmara thāda. Okay. Rāka chi yang thāda booking sā. Kha thāda booking sālaga rākara no jila ya. Laga azingpa va khi haiki ji? Oh, azingpa hi. Hiwui. Azing hi hiwui eina vāsei. Karaoke. Karaoke thā haingai no. Oh. Thāda kha Ukhrul down, Tangkhulnaobing hi laa sāngailāk wo, khanuithotbing hi. Ithumla lāngngailāka. Okay. Chieina ara hili, hiwui eina rāzanghaoki no kathuk hi ya. Chieina karaoke. Oh, hina staircase da lei ya? Hi. Staircase na hi rāzanghailaga karaoke wui room kathum. Kathum lei chila thāda quality leilāk kahaiwui thāda karaoke wui thāda room. Thāda RCC na soundproof pura. Yes, akhon, yes, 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 yes. Akhon shokki chi maningmana thāda ya. Ayarli. Akhon chi thāda escape masāmara. Chieina okay, hili. Okay, okay. Thāda karaoke la thāda ringphāra, hipa hipa ya. Thik sālāk eina hi wall hila RCC wall no hi ya. Yes, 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 60 yes. Thāda ashan chang, thāda thuklāk eina zang hi 15 feet no, thāda RCC wall okay. Kahai no chieina soundproof mathālāk eina leira hi ya. As, namu hi pheisā chungda heisanghaira kha. Ma, thāda kashap kushoklaga thāda. Kha nali hi sāra hi thāda sāngai kajiwui idea, inputs, or nana sākhangai hi kajiwui eina samphangla na? Ai, thāda ila cafe thāli kazat hiva ningsang wo, thāda. Okay. Kashai sak yang. Laga main sāda ikdoni hi. Gym khavā thā ningsangna ila. Laga ara shimli unglaga gym vālaga ara kasakzā hi. Mangarānkhuiram no, ishāva longla gym thāwui kasakzā hi. Mahāngtheila. Masāmi, mangarānmithei jila. Laga ini ungsā hānglang hila kachot jila. Chieina ara okay, okay. Industry wui ot chi chā kachotda sālaga. Ngasāmkhangai atam chi tharan. Suppose ot chi pung 9li kuplaga ara cafe li vāngai, cafe hi shungser haisai la Ukhrul town. Mai sāra Ukhrul town. Chieina ara iwui cafe shokhai kha iva anytime. Iwui factory wui ot chi pung 10li kuplaga ma thumrakli va. Sākha hili rālaga ringphālāk eina rāpamzang kha. Okay. Shaingai chi thāda. Shaingai. Nawui rāyanglam khuiki sākha. Kha gym vāsālala suppose ithumla gym wui diet hila hili sempaila chef pa chi ya. Okay, okay. Thāhailaga thāda. Chipa chi. Laga kitchen na kali sāra hi? Kitchen pa hi kathuk vak tāra. Oh, kathuk vak tālaga. Chipa chi confirm sāra khani, idea khani leiwo. Ara chiwui eina pharshoklaga. Khunu vak pa chi phartālaga chili sāhaosa ya. Oh. Chieina. Oh, kha chiwui eina hili khuishoka atam zangra. Ai, hiwui eina, hiwui eina ya. Hiwui eina ya? Chipa chili. Okay, okay, okay. Chieina smoking wui thāda. Mei chi shaingaibing rāshai sālala hili shaisangngai kha makashaibing leila. Yes, yes. Sāsai chieina smoking zone thāda ngateihāngngai thāda athum shaikhavai. Okay. Even airport lila smoking thāda room vāmi. Yeah, yeah, yeah. Okthuiwui rai sung shurda yang, chieina. Okay. Smoking bing thāda mei chi shaibing chi thāda athum mang separate thāda akha va khak mirin. As, nawui hi ringphāna lei nawui thāda plan machukda khalei katong hi thāda thā. Eina ungshung haoranu da i machukngaiwo. Ma. Kala nana thāda nawui plan hi thāda initial stage li thāda sāda khaleili, ina kahānglila ringphālāk eina mathān chutchup eina mayākhami vang changkhat ningshi ringphai. Ot katong hi success haoranu. Ai, laga naoda i kongli shoisākha free eina mimangki ji koi li ba. Ya. Langsangmira ya. Ai, ili pung sāla hili kangsaklo. Na, mila pungda hoi hanron sangmira na. As, hina katang sāsa. Ningshi ringphā. sānaira yo. Nawui ot katonga success sāranu, mangā vāmeiranu kaji iya thāda hāngngai. Ai, nala ningshinai. Ningshi. Nawui channel hi grow sāman lei yangkha, ajakum yangkha, thakna lei nawui channel grow sā hi. Nathumwui katom khami. Laga ara nawui hi media hiwui through eina thāda platform khuilaga ara thāda nawui fans bingli ngayaovāda khalei hi ithum vangla opportunity haklāk wo. Ya. Nala songai miangai, mangā vāmeiranu. Ningshinai, ringphān.